Ayan, natakihin mo yung ipis. Nakita mo ba? Nandyan? Yun o. Yun o. Yan. O yan. Tangik, huwag kang matakot. Ayan o. Tangik yan o. Yan o. Yan. Ang bulag naman to. Ayan o. Sa likod mo. Uy. Ayan o. Tanga naman talaga nito. Ayan o. Yan. Yan. Ayan. Ayan. Yan. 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 Ayan, tirahin mo. Ayan, yan, yan, yan. Ayan, tirahin mo. Huwag mong kainin ha.